works abides as a senior among our community. And I give my gratitude to our chief guest here and special invitees for your presence. Because of your presence and because of your kindness, we could able to just have a successful program. So I just extend my gratitude to all of you. So, you know, I may be speaking in my language now, so forgive me, you may not understand. So, namai, aigum ze, asu guest of honor age, asu ze lamai ze, nubak zing da, mi ze nubak ge, aigum ze, mi gu advice ze pe, na hangge, mi ze du, lamai ze. I sing ne, zai na ma sing, ke lu ne, makai ne, masam sa sing ne, kan sing ne. Apua kelia kelia mei. Kelia mana, aka la sing ne pua kelia sama, ko. Asu du ko Japan ka, su ze, guest of honor ne pe lo, rangai da. Nangnui ne azi program a, nangnui ne program a, ko ma lei, i rangai de lei, ze su. Kane, program committee mo ne, hemua du ze, wi ze, su du, guest of honor ne, mai rangai de, su ne. Su ze, sui lei. Zai na, su ze, anui ze nua ge, su ze sui ke di na sam ze bam ziegene, su ze su du langai mak lei, su ze hai na su clear tew da. Namai, anui ne gu gathering, su ze, nangai ze bam ze. Petau di kesang tu de lei. Ngkau tew lau di zai ane, namai, aigum gu program tew gai gene, anui hangkat ne hangkat su zu si gai ra, makai ne, zat, merua ge pesui tew ne, sa ngamme, tew ngamme, makai ne pezat su kau ru makme, leader penui su le si gai, zai kau pat se bam lei, kau pat se bam lei, kaseu lei, zai ni, kekat su, aigene si de lei. Chipau ziegene, nang gu namai aige, ngkau a ne anui, aigum gu program tew gai lau, kaseu ze hai mena melung sui ge, ling ai lu ze, anui, program du ze, ngeu tew ze, anui gu program ge mak ka dege bam, mi zu gai lam ge, hai mena zu bui lei. Namai, mina keki ne miki sau lu ze, anui city, metro city, kaseu de. Anui ne, kesining singpeu nei zai, zai ne mitaibe tew nei zai, ndaikau, ndaikau nang kansi mei, kaseu leine tew ra hangge, ne zek sangbe, anui hangge aige, la ne puiki lam lei. Kane zu, namai anui ne union tew ze, mi ze bam di zai ane, anui su mi, anui du mi ba tei lu ze, nang ai bi tu mi, nang ai be kang kang, nang pei lu ze, nang su, ze, lang ai ba tu, ne ze la ba lei. Kane zu nang sui tew lu ze, nang sui tew di ze, nang pui nang peu ne nang su, lang keu ai sai sui ze, nang ka ne ning sing si, ze bam lau, kaseu ge si nang ai lei. Nang rahang lei, heleu de lei, i a sui tew de lei, a pui peu ne du, a su num di tu lei, ze, nang kela ge, bam tat ze ni ka runne, puiki tew rahang, find the opportunity. Purpose, anui gu lungwang rabe, anui hangge opportunity gu ibe la mei kaseu ze, gene zek sangbe bam bam ge anui su namai anui bam lei. Anui de zi de bam su lau. Meramme mi lei ze mi bam su lau. Nang zu rei nung lai su la lei, mak gene, nang ka run ze nang su, tew sia ai tu lai, tew sia ai tu lei. Chiziegene nang tâtewbe ze, nang gu tâtewbe ze, nang gu focus, tew ze, nang gu professional, nang tewbe tâkat, namai nang tew ai bam ze zai, nang ngai ta lau, pau tew lui tew bam lau, dezai ne, nang hangge, opportunity be pa ku lei, mak kai ne, nang hi du ntua su gu, zai ne, nang tâtewbe du seniority hang ze, nang hangge, tap la ne kibe ze lau lei, kacheube ze. Chiziegene anui meta tew ra keube zu ta ze, nang ta ge focus tew lau. Anui nga su di lei, i kat lisi kat kat ngau lei. If you want to become a rich, you have to sleep early and you have to wake up early. I find somewhere in somebody at least. So, you know, it is true for me also. I feel like it's true. Kane anui namai social media ting ziegene, anui ba ge mobile smartphone bam ziegene, tingmui ta ze, ri ze ta ni ze, ta ka te mak sam ra wang ze, tingsuami ta duty tew ra de lei, wang ze mui mak bam lei ze, na hang ge promotion lu wang ze bam lei. Nang, you cannot focus on your duty, on your work. Chiziegene, anui, mâ ta leine ge active tew lei na, zei ni ra, tewsak tew ni ra, mipum i rai ra, ezau sak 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 lu, ze si, ze ba lu, pa chu lei ra sia ne, anui hangge, sene ka hangge, future tew ba sia lu lei. Chiziegene, anui, pehî ze tei mi lau, zai ne time ze, anui hangge i ta kesang lu ze, si ze tei mi lau, achu ze rang lei. Open my eyes. I a mik rak kai lu ze, i tak keda da, be tew gu lei ba seube, hai ngau ni ra lei. Sewai. A kua ze seu mei. Sui da, da a gu short sa, i dai da ra lei, za ne, gu time tei si lau, zai ne, mina hangkat sang ra hangge ning lau, nang, hangkatpeu ne mi lei mei ze, si ne mi bam su lau, hangkatpeu ne peni tew ba lei mei si tew ba bam su lau, nang kia gai lau, si ne mbia di lau, seu lei ra ne lei. Lu ge, a ya lu kela sei ne, ze ni pe ra ha, a ya lu president pe, vice president pe, ya, ko ya lu gai lau, seu ra ne. Big le hai na,